Mediema alɔvolɛ, Christ anzondwolɛ ɛha sonla ko biala ɛnɛ noko. Ɛnɛ noko bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ eza bɛte ɔ ne la. Mebala me alɔvolɛ amuala kɔsɔɔti ase. Menli mɔɔ bɛfollow me wɔ Facebook, menli mɔɔ bɛfollow me noko wɔ YouTube la. Mefa Nyamenle meda awie biala ase kɛ ahonle kpalɛ mɔɔ bɛnyia bɛmaa me. Meze kɛ bɛlɛmaa me anwosesebɛ, bɛlɛboka me amaa debie biala mɔɔ melɛyɛ la ahɔ zolɛ. Meda bɛ ase, meyɛ bɛ mo somaa ne ala. Na ɛnɛ noko me nee bɛ bali adwelie ekyi mɔɔ fane adiema bie anwo. Adiema bɛfɛlɛ ye Awie Ngulo. Na ɔvi Nzema sua ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye Basake la azo. Na Awie Ngulo mekɛ ne mɔɔ ɔnli mɔɔ wole ye la nrenzɛ ye la, ɔze hanle kɛ ɔhɔ zɛkye ɛkolɛ ne. Na Awie Ngulo ɔnli hanle kɛ ɔnrɛyɛ. Ɛhye ati nrenyia ye kpole yeanva kakula ne. Ɛhye yɛɛ Awie Ngulo mame wɔ nwo dedee ɔwole ɔdo ye aze. Na ɔwole Awie Ngulo la, yɛnle mekɛ biala yɛɛ ɔ ti bɔle ye aze a. Kɔpɛ lile ye nana mɔɔ wole ɔnli la asa nu. Raalɛ ne tetele kakula ne ɔmaa ɔnyinli. Na kakula ne, mekɛ mɔɔ ɔkɔ sukulu la anu yɛɛ ye nana ɔdaye noko ɔ ti bɔle ye aze a. Ɛnee Awie Ngulo anye ɛndɔ awie biala anyunlu. Ɔnli mɔɔ wo la ɛwu. Ye nana noko ɔdaye noko yewu. Ɛhye ati ɛnee ɔnlɛ awie biala, ɔze noko a ɔnze. Na Awie Ngulo vale ɔ ti bɔle nuhua kɛ medame Awie Ngulo, meva me kɛla medo kɛ memaa Nyamenle. Ɛleka biala mɔɔ mebawu meala la, Nyamenle va me kɛla ɛzie boɛ. Ɔluale nuhua dedee yɛɛ ɛvinde Libya. Na ɔvi Libya yɛɛ ɛvinde Italy maanle ne anu. Na camp mɔɔ Awie Ngulo wɔ la, na nee mgbavolɛ mɔɔ nee bɛ wɔ camp ɛkɛ ne la, bɛfɔsole kɛ bɛ nee ye bayɛ nrenyia ɔ nee raalɛ. Na Awie Ngulo hanle kɛ ɔnrɛyɛ. Ɛhye ati bɛdu bɛ nye bɛziele ɔ nwo mekɛ dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛkulo kɛ bɛbayɛ zɛhae deɛ. Na ɔdaye noko ɔse, medame Awie Ngulo, me mame wu, me nana wu. Meannyia meze, na melua nu dedee Nyamenle adom na sɛ meravinde ɛke a, ɛnee bɛdaye noko bɛkulo kɛ bɛdi me ɛtane deɛ a. Ɛhye ati, Awie Ngulo vale atete ɔvile camp ɛkɛ ne, ɔvale ɔ ti ɔbɔle nuhua. Ɔluale nu dedee yɛɛ ɛvinde Milano station. Na nee ɛkɛ ne yɛɛ aleɛ kye a ɔlua a. Ɔnlɛ ɛleka ɔnla. Aleɛ bɔbɔ ɔnnyia bie na yeali. Na Awie Ngulo de station ɛkɛ la, kenle ko yɛɛ nrenyia bie zɛnle. Na nrenyia ne zɛnle a, ɔnleanlea Awie Ngulo dedee yeapɛ nu a yeahɔ. Na kenle ne mɔɔ eza ɔtɔ zo nwiɔ la, eza nrenyia ne razɛnle. Ɔnwunle kɛ Awie Ngulo de kɔ se, ah, na awulaba ɛhye ɔnlɛ ɛleka ɔnla a? Na ɔhwenle ɔbikyɛle Awie Ngulo. Na ɔbiza kɛ, na awulaba, kɛ yɛ mɔɔ ɛde ɛke ɛ, ɛnee mɔɔ mesenle menwunle wɔ, ɛnɛ noko melɛsenle menwu wɔ? Na ɔse, egya, menlɛ ɛleka biala mengɔ o. Na mewɔ camp. Nyɛleɛ mɔɔ mgbavolɛ mɔɔ me nee bɛ wɔ ɛkɛ na ɛlɛyɛ la ati yɛɛ meva abodelɛ mɔɔ meva me ti mebɔ nu. Ɛhye ati ɛnlɛ ɛleka biala ɛngɔ, na ɛnze awie? Ɔse menze awie biala wɔ Abolokyi maanle ɛhye anu. Ɔbizale ye kɛ, na awulaba, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Na ɔzele ye kɛ bɛfɛlɛ me Awie Ngulo. Ye dendelɛ ne anu, ɔnwunle kɛ ye sua zo sonla. Na ɔbizale ye kɛ, na ɛvi nieka sua zo? Ɔse mevi Nzema. Na Nzema sua ne boni azo? Ɔse mevi Basake. Noko ɔzele ye kɛ, hwɛ o, me sua zo sonla ala o, na medame noko mevi Awiebo. Ɛhye ati, nrenyia ne vale Awie Ngulo na ɔ nee ye hɔle sua nu. Na bɛhɔdwule sua nu la yɛɛ ɔzele ye kɛ, egya, na maa meze ɔ duma na kɛ bɛfɛlɛ wɔ? Ɔse bɛfɛlɛ me Egya Kodwo. Na Egya Kodwo maanle Awie Ngulo sua ye kpungbunli ko. Ɛti ɔ nee bɛ mu nwiɔ bɛde kɛnlɛma kpalɛ. Awie Ngulo yeayɛ Egya Kodwo debie biala. Na Egya Kodwo noko ɛngya raalɛ. Awie Ngulo, mafɛ ye a, na me nee wɔ bahwehwe adawu ekyi, na sɛ adenle la nuhua a. Na Awie Ngulo hanle kɛ, egya, kɛmɔti adenle ɛnla nu ɛ, nwo adenle ɛkola ɛ nee me bahwehwe adawu. Egya Kodwo bizale ye, na mafɛ ye a, na wɔgya wɔ? Ɔse metɛgyale. Mekulo kɛ mebagya wɔ na me nee wɔ mu nwiɔ yɛadɛnla. Ɔva dole Awie Ngulo anyunlu la, Awie Ngulo liele dole nuhua, na bɛ mu nwiɔ bɛdɛnlanle kɛnlɛma nu. Ɛhye a aleɛ angɔ bie, ɛnrenzɛlɛ rale, Awie Ngulo wole ko. Yeangyɛ, eza yeawo mɔɔ ɔtɔ zo nwiɔ ne la. Na kenle ko yɛɛ Egya Kodwo hanle kɛ, Ayongulo, mekulo kɛ ɛvolɛ ɛka yɛbadu agyakɛ na yɛahɔ sua nu, na meahɔ na meayɛ ɛ nwo debie. Ɛhye ati Ayongulo anye liele. Na bɛdule agyakɛ noko bɛhɔle sua nu. Na bɛhɔle la, bɛhɔ bɛhɔzokɔle awie ɔ bo. Na ɔli kenle nsa yɛɛ bɛdule agyakɛ bɛhɔle Basake. Na mgba noko bɛhɔle la, bɛnwunle Ayongulo mbusua ne mɔ. Egya Kodwo vale agyalɛ edwɛkɛ va dole bɛ nyunlu la, ɛnee bɛ nye lie. Na bɛdabɛ muala ne, ɛnee bɛkpondɛ Ayongulo a bɛnnwu ye. Bɛsuzu kɛ Ayongulo bɔbɔ ɛhɔvinde abolokyi maanle nu. Mɔti ɛnee anye liele ɛha mbusua mɔ. Ɔze adiema nrenyia ko mɔɔ wɔ ɛkɛ la yɛɛ bɛbabɔ ye amaneɛ a. Egya Kodwo nee Ayongulo bɛzɛlɛ adenle bɛhɔle. Ɛhye yɛɛ bɛhɔbɔle Ayongulo ɔ ze adiema nrenyia ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye Egya Kabɛnla la amaneɛ. Na ɔ nye liele kpalɛ, ɔse, mebɛlɛda muala ne, ɛvolɛ ɛkɛ nyɛ yɛɛ mende ɔ ne a. Na sɛ kakula ɛdu adenle na ɛhɔnyia nrenyia, na nrenyia bayɛ ɔ nwo debie, na sɛ bɛva ebule bɛva bɛmaa me kɛ ɔ ze mɔɔ wole ye la adiema a le me, na meanlie ɔ ti agyalɛ deɛ a, ɛnee meda bɛ ase, meyɛ bɛ mo. Na kenle ne dwu a, mekɔra zɔhane ala. Na mgba noko, sonla mɔɔ kɔti anloa ɛyia. Ayongulo nee ɔ hu Egya Kodwo bɛde bɛ bie nu. Dedee yɛɛ amgba noko Egya Kabɛnla rale a. Ewiade yɛ alɔbɔlɛ o, adiema. Ewiade yɛ alɔbɔlɛ kpalɛ. Mrenyia mɔ dɔɔnwo ne ala wɔ ɛkɛ ne a, bɛse bɛwo mraalɛ mɔ a bɛnrɛlea bɛ, ɛnee bɛkpole bɛ mraalɛ ne. Bie se kɔkɔɛ ye, ɔnam kɛ yeanye ye la ati, yekpo kakula ne yeva yemaa ralɛ ne. Na Nyamenle adenle mɔɔ pɔnze zo la, ɔzonle dɔɔnwo ne ala. Nyamenle adenle mɔɔ pɔnze zo la, ɔzonle dɔɔnwo ne ala. Yɛɛ menli dɔɔnwo ne ala bɛnwu ralɛ na sɛ bɛkulo bɛ a, bɛmmiza kɛ ɛ nli a le nwane, ɛ ze a le nwane. Bɛmmiza, awuke boni a ɛvi nu a, bɛmmiza. Yemɔ a le yɛ mistake zɔhane mɔɔ dahuu biala yɛyɛ la. Na Egya Kabɛnla radwule agyalɛ ne abo la, ɔbizale ahe mɔɔ ɔdɛnlanle aze. Bɛvale Ayongulo nee ɔ hu bɛhilele ye. Na mɔɔ ɔsoma ɔ ze bie na yeayɛ anyelielɛ yeamaa bɛ la, Egya Kabɛnla dendenle ɔ sa mɔɔ ɔsoma Egya Kodwo la. Ɔ kunlu sunle, ɔse, Kodwo, ɔse, brother, ezi awie biala anwo kɛ nrenyia ye ze Ayongulo ahu ye. Ɛnee awie biala ɛnde ɔ bo. Na Egya Kabɛnla hanle kɛ agyalɛ ne ɔnrɛra zo. Bɛbizale ye kɛ duzu ye ati yɛɛ agyalɛ ɛhye ɛnrɛra zo a? Medame Egya Kabɛnla, me zinra la a le Kodwo. Kodwo akunlu ralɛ la a le Ayongulo. Ewiade yɛ alɔbɔlɛ o. Ewiade yɛ alɔbɔlɛ. Yɛ papa mɔ, yɛ wɔfa mɔ, yɛ mediema mrenyia, mebazɛlɛ bɛ. Sɛ bɛnwu mraalɛ mɔ na bɛ nee ralɛ ne wɔ ɛkɛ na ɔnrɛnza a, bɛnlɛ bie bɔbɔ a, wɔfa ye, adiema nrenyia, brother, mebazɛlɛ kɛ nyia arɛlɛkyekyelɛ, edwɛkɛ ka kile ralɛ ne. Na ɔmɔ bɔ wɔannyia ezukoa bɔ wɔannea bɔbɔ a, fa wɔ adwenle nee wɔ nrɛlɛbɛ fa boa ralɛ ne. Na Nyamenle yɛɛ ɔze mɔɔ ɔ mma bali a. Ɔrale zɔhane la, agyalɛ yeamma zo. Na Ayongulo ɛnwu kɛsi mɔɔ ɔyɛ ɔ nwo a. Ayongulo zunle dedee ɔmaa ɔyɛle alɔbɔlɛ. Ɔsiane ti a kɛ ye maame de aze la, ye maame se ye papa ankpo ye. La ati ɔnze ye papa anwo sonla ko biala. Ye maame wu gyakyi ye alɔbɔlɛ nu, ye nana wule gyakyi ye alɔbɔlɛ nu, ɛnee ɔ nye ɛndɔ awie anyunlu. Ati ɔvale ɔ ti ɔbɔle nu a. Na Nyamenle debie biala mɔɔ ɔbayɛ la, ɔyɛ ɔmaa ɔdali, ɔmaa sonla dasanli nwu kɛsi mɔɔ ɔdaye Nyamenle ɔ sa nloa gyima de la. Na agyalɛ amma zo. Egya Kodwo ɛnwu ko mɔɔ ɔyɛ a. Egya Kabɛnla ɛnwu ko mɔɔ ɔdaye ɔka. Na ɔyɛle alɔbɔlɛ kpole kpalɛ. Egya Kodwo nee Ayongulo, bɛwɔ awoba nwiɔ. Awie nee ɔ ra, bɛkɔwo yɛboɛ. Mrenyia mɔ, mebazɛlɛ bɛ ɔde. Sɛ bɛ nee mraalɛ mɔ nrɛnza a, bɛnyia abotane, bɛmmaka kɛ bɛye ngakula mɔ bɛgua ne ha. Tɛ ralɛ bie kɛkile kɛ ɔye ɔ kɔ ɔbaye o. Kyɛkyɛ, tɛ ralɛ ne amuala kɔti ɔ. Ɔsiane ti a le kɛ sonla ko biala ɛnze mɔɔ Nyamenle yɛ nzɔne ɛhyehyɛ a. La ati ralɛ bie ɔkɛ ne ɛkɛkile ye a, ɔbaye. Na bie noko mɔɔ ɛkɛkile ye ɔnrɛye. Mɔti mebazɛlɛ mediema mrenyia mɔ kɛ sɛ bɛ nee mraalɛ mɔ nrɛnza a, bɔbɔ sɛ bɛnlɛ bie mɔɔ fa maa yeanlea ɔ nwo dedee yeawo, yeado ye aze bɔbɔ a, bɛnyia arɛlɛkyekyelɛ edwɛkɛ bɛha bɛhile ralɛ ne. Nyia Egya Kodwo, ɔ nee ɔ kunlu ralɛ ɛwɔ awoba nwiɔ mɔɔ ɔnze kɛ ɔ ra. Ɛhye ati yɛɛ melɛka ɔ. Mebazɛlɛ mediema mrenyia mɔ kɛ, mɔɔ ɔfa mɔ, kɛ kɛ sɛ bɛnwu ralɛ na sɛ bɛkulo ye a, mɔɔ lumua ɛbiza ye duma ɛwie a, biza sua mɔɔ vi zo la, biza awuke mɔɔ vi nu, biza ɔ nli mɔɔ wole ye, na biza ɔ ze. Na sukulu a ɔbabɔ ɔ duma la, ɛbanwu ye kɛ ɛleka zɔhane ɛdawɔ wɔ nzɔne wɔhɔ ɛkɛ ne bie. Na sɛ yeamma ye zɔhane a, ralɛ bali ɔ ra, papa bali ɔ ra. Ɔba ye zɔhane a, ɔnyɛ ahomeka. Ɛnrɛnyia ezukoa bɔbɔ ɛnrɛnlea ye a, maa menli mɔɔ wole kakula la ɛnwu ye kɛ kakula ne ɔ ze ɔnlɛ bie, na ɔlɛ bie a, anrɛɛ ɔbaye amaa yeabo zo. Na ɔnam kɛ ɔnlɛ bie la ati yɛɛ kakula ne kpole me. Meze menli dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛ nee mraalɛ wo, bɛampili bɛ. Ngakula mɔɔ yɛ kpalɛ la, bɛlɛpele, mɔɔ ɛnyia gyinlabelɛ kpalɛ ɛgyinla la, ɛlɛka kɛ ɛra. Ɛlua fa ɛtu nwo. Ɛka kɛ saa ahenle ne yɛ sonla kpalɛ ekyi a, ɛnee mɔɔ bɛba ati ne anzɔne adwazo gyinla. Yɛɛ mera ye, yeka medame nwole o, bɛfɛlɛ ye zɛ, medame medunle ye duma. Ɛti mebazɛlɛ me papa mɔ, mebazɛlɛ me mediema mrenyia, mebazɛlɛ me mma mɔ kɛ sɛ bɛnwu ralɛ, na sɛ ralɛ ne nrɛza a, nwu mbusua mɔ na ye nwo kile. Na ka kɛ, menlɛ bie o. Na emomu mengulo kɛ ɔbayɛ ɔ ko, na kakula mekulo kɛ ɔbayɛ nzɔne, ɔbawo ye. Na bɛzɔ me nu, na menlea kakula ye. Na yeamma ye zɔhane debie a bɛnrɛzɛ mraalɛ mɔ a bɛse kɔye, yɛ nwo yɛ nye ne ayɛ ngulo. Ye lolua nu a dedee, nrenyia biala ɛnvindɛ ye o. Kɛ ye papa mɔɔ wole ye la yɛɛ ɔvindɛle ye a. Ɛhye ati a mese Nyamenle anwo edwɛkɛ tɔ aze a ɔsua. Bɛmaa yɛnwu ye kɛ Nyamenle mɔɔ ɔka, ɔ nloa edwɛkɛ biala mɔɔ ɔbaha la ɔba nuhua. Bɛse sɛ fuandebɔlɛ ɛbɔ bane a, ɔsua ɔbabɔ wɔ. Anyelielɛ mɔɔ nyianle kɛ wɔnyia ralɛ mɔɔ ɛgya ye la, ɛnee ɛwu nwiɔ, wɔnyia adwenle bie kɛ ɛgya ye na bɛadɛnla bɛabɔ ɛbɛla la. Adiema, sɛ ɛlɛyɛ awie debie ɛtane a, anrɛdwenle. Sɛ ɛlɛyɛ debie ɛtane wɔ ati awie a, nwu ye kɛ mogya mɔɔ wɔ nu la bie yɛɛ wɔ ahenle nu a. Na Nyamenle yeanga ye zɔ. Sɛ ɛdɔ awie a, adiema, ɛnrɛyɛ ɛtane. Ɛnwunle ralɛ la, ɛhulolɛ ye. Mɔti sɛ Nyamenle abɔdeɛ bie ɛra nu a, nwu ye kɛ ɔle Nyamenle ngyehyɛleɛ mɔɔ ɛhyehyɛ a. Mbusua mɔ bɛ nwo ko mɔɔ bɛka mogya fɔnla ɛra. Ɔyɛ a ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛhye ati mebazɛlɛ me mediema mrenyia nee me wɔfa nee me papa mɔ kɛ, sɛ bɛnwu ralɛ na sɛ bɛkulo ye na bɛ nee ye wɔ ɛkɛ na sɛ ɛnrenzɛlɛ bie ba nuhua a, mebazɛlɛ bɛ kɛ, mmamaa bɛnyia zɔhane adwenle kɛ kɔkɔye kakula ne. Mmamaa bɛnyia zɔhane adwenle kɛ tɛ medame ɔ. Na ɔnle kpalɛ. Nyamenle ɛnze ye adenle mɔɔ ɛhyehyɛ la. Na anrɛɛ bɔbɔ ɛdule adenle bɔbɔ la, mɔɔ ɛze ye kɛ ralɛ ne ɛhanle kɛ ɔye kakula ne mɔɔ yeanye la, adiema, nzɔne debie ɛdi kɛ ɛyɛ a? Ɔdi kɛ ɛyɛ nzɔne wɔdu adenle ɛkakye na ɛkpu kakula ne abo zo. Nyia Nyamenle adenle, basɛkɛ nee awiebo dedee ɔwiele ye tɛli maanle nu. Bɛ mu nwiɔ bɛwolo awoba nwiɔ bɛhɔ bɛhɔdwu sua nu, ɔyɛle Baguase. Bɛmaa yɛva yɛ nye yɛdo Awie Ngulo nee Egya Kodwo adwelie. Mediema mrenyia mɔ bɛva bɛdu bɛ nwo folɛ kɛ ninyɛne bie mɔɔ mekɛ mekɛ bie mɔɔ ɛze hɔ yɛ mediema mɔ bie ɛyɛ la, yɛdeɛ yɛnrɛyɛ bie. Mɔti sɛ ɛnwu ralɛ na ɛ nee ye wɔ ɛkɛ ne a, adiema, ɛfi kɛ ɛtɛnyia nwo a bɛbɔ bɛ nwo bane. Yɛɛ bɔbɔ sɛ kakula findɛ nuhua a, adiema, mebazɛlɛ wɔ kɛ mmaka kile ralɛ kɛ ɔhɔ ɔye. Na tɛ mraalɛ ne amuala kɔsɔɔti ɛka kile kɛ ɔhɔ ɔye ɔ ko a ɔbaye ye a. Bie baye, bie ɛnrɛye, ɛnze noko Nyamenle adenle mɔɔ ɛhyehyɛ la. Yemɔ a le Egya Kodwo edwɛkɛ ɛka mɔɔ ɔ nee ɔ ra bɛayia. Bɛ mu nwiɔ bɛdɛnla bɛwo awoba nwiɔ la ati mebazɛlɛ wɔ kɛ mmayɛ zɔhane mistake. Meda bɛ ase, meyɛ bɛ mo. Ɛnɛ noko bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Na mebazɛlɛ bɛ kɛ, ɛdawɔ biala mɔɔ ɛlɛnea adiema Queen Elizabeth program wɔ YouTube la, mebazɛlɛ wɔ kɛ bɛhɛlɛ subscribe wɔ ɛkɛ, bɔ zolɛ, ɛbɔ zo a, dɔne ne noko bara, dɔne ne babɔ zo. Na ɛbɔ dɔne ne azo a, debie biala mɔɔ wɔ ɛkɛ ɔbayɛ a, na wɔanlea na wɔava nuhua. Mmaa mgbalɛ ne noko mɔɔ wɔ nu a, bɛdabɛ noko mɔɔ bɛfollow me wɔ Facebook la, mebazɛlɛ bɛ kɛ, sɛ ɛnea adiema Queen Elizabeth program wɔ Facebook a, ɛnee ɔtɛwiele ye. Mebazɛlɛ wɔ kɛ ɛbahɔ YouTube na wɔahɛlɛ Musuanlɛ TV show, na ɛkɛ la, debie biala mɔɔ wɔ ɛkɛ la ɔbayɛ a, na wɔanlea bie. Na mebazɛlɛ wɔ noko kɛ ɛba subscribe, na wɔ like, na wɔ share wɔava wɔamaa me. Meda bɛ ase, meyɛ bɛ mo. Mezɛkye bɛ mekɛ la, kenle fofolɛ, eza ye muala kɔsɔɔti yɛbayia.